Okei, mulla on homme 7 ja lisäksi mulla on mennä teen mitä voitsena kun mulla on homme 6. A miksi te raitiko näette tää? Mitä? Aa jaa. Mä oppisin kolme lauset venekeeläs. Kas te tiedätte mitä ne lauset tähdään? Eto ja malchik, menja, zavut, Oliver. Malchik. Ja zavut, ei, Oliver. Ei rappa, Toomas, palun ära ytle, sinä tead. Minä saa tähdään, minun nimi on Oliver. Mitä? Minä zavut, Oliver, tähdään, minä olen Oliver, ütles ta. Kes seda ei sinä, tead? Toomas, olet Oliver. Mitä? Maki, se on väga hea esi, mitä on kirjoittanut. Akto! No, kai sä tiedät, missä tähdään akto? Akto, ei. Kaiuks mitä? Kysin Oliver, kas sä tiedät? Mitä? Akto, missä tähdään? Ei tiedä. Kes? Pimet, kes se on, vai mitä sellaista tähdään? Okei. Okay. Anni siis sinä siin teet. Mulla on 14 tossa Minecraft laajat. Oi, tähkeä sikalle sulle tiin. Ei tule tiin anna. Mikki command block anna mulle. Mulla on 3 stackki tiin tiin. Oota, mä teen kohan glocki. 7. Okei, mä käyn. Olis vetänyt minä vaan. Okei, tchau. Kirjoittaisin kõige parema raamatu üldse. Okei, nii et kõige halvema raamatu üldse. Nii, back to game, okei. Okay. Kas keegi oskab ära arvata, mida ma kirjutasin? Ei oska. Vabandust. Ma ütlen, see on minu baasis, minu kirstus. Mis see klokk ei tööta? Täna on mingi redstone'i klokkidega mingi ilge jama. Anna, kas see töötab? Mäletate, seda kui ma läksin võimalikult kõrgele. Ja siis teie tahtsite näha vaadata. Ja siis me leidsime auku üles. Ma tean, mida ma teen.
Kas keegi lõpetaks seda TNT uputus? Ei, vabandust, aga keegi ei saa. Jah. Ma pean kõige seda TNT tava enda toisa. Ma olen ikka kiiremini, kui ma saan. Näe, ma saingi korraks enda. Ma sain 0,9 sekundiks. Ja küll ma võtsin tiieti värgi ära, noh. Vähem on see, et Oliver ikka ei ole aru saanud, et Tuku, et Aksel on see, kes seda teeb. Sai. Ja siis võiks kogu aeg ütled, et kas keegi saaks palun lõpetada? Nii, okei. Ma tean, mida ma enda anna korraks. Kes see teleportis hukkut minu juurde? Ma tean, mida. Aga miks just minu juurde? Mida tegelisin üli salajast asjadega? Tead seda? Selle pärast teleportis. Aga kuidas sa said? Jälle! Lol! Kõige parem oleks siis olnud, kui saaksid mind minema teleportinud enda juurde. Ah, seal on maa! Oota, kus Uku ikka teleportib Tomasi juurde või? Uku, kus ikka teleportid või? Muidu, kas Keep Inventory on? Peaks olema. Kas keegi saaks palun seda minu eest katsetada? Noh, Aksel. Noh. Kas on Keep Inventory on või ei ole? Ma ei tea, ma ei ole proovinud veel. Ole, ka sina viitsid ennast ära tappa. Ma ei saa Witchati. Oota, ma tahan ühte väga head asja teha enne. Aga sa ei saa, kui Oliver Tennis Päki juurde teleporti kukku. Hoiatud. Comment blokid on lihtsalt nii ägedad. Oliver... Oliver, vaata, kas Uku on kogu aeg sinu sees või? Kuule, ma tegelesin üli salajaste asjadega. Oh, Aksel, kus sa oled muide? Ma olen kuskil suvalises kohas maa all. Mängin comment blokkidega. Ma tegin kaks head asja. Võtame ühendus Kevin Koogiga. Seda. Kas kiks palun teleportiks minu juurde? Ma praegu tahan seda. Hallo, kas Kevin Koog kuuleb? Teleportis. Oi, ma pean sööma minema. Ei, Uku, mis juhtus? No, kas on Keep Inventory või ei ole? Uku, miks sa alla kukkusid? Uku, kas sa on Keep Inventory või ei ole? Oota, ma natuke aega ei mängi. Uku! Ei, ma olen mitte näkki. Aga Uku, miks sa... Kus sa alla kukkusid? Kes nüüd oli, Kevin või? See on Oliveri. Oota, kes on? Mis asi see setlist häält teeb? Ma ei tea. Aga kuuki klikki ikka veel lahti.
No see on mingi 22 miljonit sekundis, palju sa saad? Mul oli mingi, ma ei tea. Ma ei tea, ma ei saa vaadata, mul on isa arvuti ju. Äkki räägid siis, veits. Vabandus, kui sa veidi... Halo? Okei, korraks rääkis, aga igas Uku, kas sina saaksid palun öelda, kas oli kiipinventuri või ei olnud? Sest ma tahan ennast ära tappa. Pole, mis sa lähen F3 järgi. Võtan suvalise suuna, see läheb X väiksemaks. Lähen X0. Mis game rule, mida see game rule command block output andis? Ma ei tea. Pean vä? Okei. Okay. Okei. Okay. No, tšau siis. See oli Kevin Kook. Ja mina pean siis nii kaua kolima. Kolime, kolime, nagu mehed. Okei, nii, siin olemas laadilis juhtu toon pärast, mis aga, aga miks Uku alla kukkus? Saab palu keegi öelda, kas Keep Inventory on peal või ei ole? Mina ei tea. Kindlalt, kindel evidence. Vabandus. Server. Ei saa, ma pean suude tuppa kolima. Pean suude tuppa kolima. Okei. Okay. Lähen ma toon oma joonsus peal. Toomas, sa taakais kõikide kohta, on ju? Isa mängib natuke. Aga ma olen kõige paremat asja maailmas. Hallo, mina olen tagasi. Vabandus pokkeri häälte pärast. Kui neid on üldse kuulda. Aksel. Muide... Ja... Okay. Aga Toomas, kuule, aga kui sa vaatama ise, kui sa oled juba seal, siis küsi seda, et kas ma homme sinu juurde võin just või Xbox ära parandada. Ja Aksel tahab homme siia tulla ja Xbox ära parandada. Ma ta läheb koolida, siia tahan Xbox ära parandada. Mis moodi sa seda mõtled teha? Seda, et ma vahetan välja selle diski lugeja või vaatan, et äkki on juhe lahti tund või ma vajadusel vahetan diski lugeja välja. Ma, teil on ju need kaks suurt lauaarvutit, millel on diski lugejad olemas. Ma alguses võtan sealt, et nagu sinna peaks käima läpaka oma, aga alguses saab lauaarvutilt ka. Ma ei usu, et isa lubaks sellist asja. No nagu nii, kui need arvutid ei tööta ju. No küsi tema käest vähemalt. Vaad. Ma tahan nii laua arvuti seda diski lugejat võtta. Ise ütles, et see võib proovida. Ma imestan. No tore, ma olen hästi tark on ju, aga... Kas Aulo on siin? Aulo, palu, ma tahan elumärke, kui sa siin oled. Igas... Redstone portal, mis asi, mis on? Redstone portal, miks sa minut baasi teleportisid? Oi, ma unustasin telefoni. Oota. Ja palun ärge keegi teleportige minu juurde, muidu pole see mäng üldse huvitav. Sest ma teen nii salajast asja, et te peate ise leidma.